Июлиин 1-һээ 5 болотор Улаан-Үдэ хотодо «Алтаргана 2026» гэһэн улас хоорондын буряадуудай 16-дахи наадан эмхидхэгдэжэ, Орос гүрэнэй можо нютагуудһаа, Монголой, Хитадай 15 гаран диаспорын хабаадагшадые суглуулаа. Үбэр Байгалай хизаарай 500 гаран хүнһөө бүридэһэн делегаци 18 зохёохы мүрысөөнүүдтэ, зургаан тамирай хэмжээ ябуулгануудта хабаадажа, 94 медальда хүртөө. Агын тойрогой захиргаанай толгойлогшо Ананда Татыговай тэмдэглэһээр, фестивалиин гол удха шанар хадаа шагналнууд бэшэ, харин арад зоной оюун сэдьхэлэй нэгэдэл, залуушуулда ёһо заншалнуудые сахихын дамжуулга хэрэг болоно. Үбэр Байгалай засагай газарай Ородой Холбоото Уласай сенатор Баяр Жамсуевай, мүн баян үйлэдэгшэдэй, олзын хэрэг эрхилэгшэдэй дэмжэлгээр Агын делегациин аяншалга урагшатай үнгэрөө. Ехэ нааданай хэмжээндэ Агын Буряадай тойрогой захиргаан Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулитай түрэл хэлэеэ сахиха талаар удаан болзорто харилсаха тухай хэлсээ баталба. Удаадахи «Алтаргана» Эрхүү можодо 2028 ондо эмхидхэгдэхэ, 2030 ондо Үбэр Байгалай хизаарай Агада үнгэрхэ гээд түсэблэгдөө. 2026 оной нааданай илагшадые бүхэ барилдаагаар Алханын ехэ шан мүрысөөнэй хэмжээндэ ёһолон тэмдэглэхэ юм. Арюна Цырендашиева, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.